reception. Tɛ receive yoni kɛ telephone jɛ thilɛ adu mi di kum jɛn. Mi diri survive kɛ jɛ kiɛ diri win kä case dɛ. Thilɛ adu mi di noŋ lawyer mi dee bi cuɔ̱ŋ jɔɔdu mi diri survive kɔn lawyer noŋ mɔ. Bɛ bi ruac kɛ wi̱c government. Bɛ bi ruac kɛ ti a lar jɛ already. Kɛ ti a fiɛ wi̱i̱dɛ already. Thilɛ ran tɛɛru mi dee noŋ ran tɛɛru mi ci rɔ moc uniform. Mi dee bi jo̱o̱ny ramɛ. Ɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl in jɛ ram mi yit gaak kɛ raan kä kum wec mɔn kɛɛliw tɛkɛ lawyer. You have your own lawyer ŋäc yi ji̱n. Bi wä no̱o̱ŋ ji̱n kä bɛ wä defend ŋäc yi mi wɛ wä lar ɛlɛŋu. Not a Dinka ma bäk bi defend anywhere. So it can happen. Kɛ cäŋ a walɛ cäŋ kä kɛl ɛ jɛn yɛ ba yi wä bok kä Nasir kɛnɛ bok kä Nasir kɛnɛ bok kä Wulaŋ kan ti nɔm ni kɛn. Kua gaat kua kä target kua man kua kä target kɛn. Kan ti nɔm ni lɔrɔ ba. Kä thilɛ mɛ a lɛl. So dunan kɛlɛ ja̱a̱ŋ yɛ mɛ gɔr mahakama wala luk wala haja tani. Nɛy ti na gɔr ɔ bia car. Ko thilɛ mɛ di̱i̱t mɛ dee car lɛ riɛ lɔŋ. Ɛn ɔ mi ci time dun ben bia la criminal kä ja̱a̱ŋ. Ɛ haja mi maruf mi a documented kɛn. Ko Nuɛr whenever wɛ contest, whether kɛ la Nuɛr thaŋ kɛ la Nuɛr thaŋ, ɛn mehim bä sure mi wɛ la Nuɛr wɛ contest. Cɛ rɛ ta̱a̱ nan tekɛ Sudan ɛn tämɛ Darfur in ti car ca kɛ nhɔk kɛ ɣöö bi wä kuliyat al harib. Ɣöö bikɛ wä la bikɛ wä gɔ̱a̱r thi̱n. Thilɛ ram mi car mi wä kä kuliyat al harib kä Sudan, including Junubin kan, thilɛ ram mi car mi nhɔk kɛ ɣöö bi wä kuliyat al harib kä Shamal Sudan, wäk ni jalab ni tin luaak. The same system mi use kɛ ja̱a̱ŋ a walɛ. Kä ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱ni ɛ can dee system ni tɔn dee kä bɛ use kɛn wi̱i̱ do̱r mi cɔal i̱ Nuɔr mi bumbum kä pɛl ɛlɔ̱ŋ. Kä Nuɔr mi kuɛl ɛlɔ̱ŋ kɛɛliw jɛn haja mi cɔal i̱ yahana lo̱wɛ jɛ camɛ riɛmdɛ camɛ lɔcɛ pany. Ɛn täämɛ ja̱a̱ŋ cakɛ te diaal ɛ kɛn te ma ya lar ɛ kɛn. Kɔ kɛn te wi̱i̱ te di̱r kä te pɛl mi di̱i̱t ɛn walɛ ɛn mahakama ca nyɔk a jɛ lo̱w kɛn ca tiɛ jɔw ɛ kɛn. Lɛ further notice ka moc dɛt ɛ kɛn bä further notice ɛ ba wä lar ni ɛ kɛn ɣöö bɛ la cäŋ ɛmɛnɛ. Ca wä naŋ ni kä yom 1 shahar 11. Kɔ ba wä nyɔn ɛ luk ni thi̱n ɛ luk budɛ mi tëë kɛ jɔw ɛ kɛn cia. So kamä nɔmɔ ba ŋu lɛl ɛ kɛn. Ba na ba kä kuany ni rɛy Nuɔri cɛ rɛ ta̱a̱ ɛ tɛ Parkul. Mɛ ya Parkul i̱ yiɛn ɛ kɛn ya wä target kä mi yi wä gueth Riek Machar bi nɛ inä Parkul wee yes. I'm ready to be there. Ci Parkul ɛ wen mɔni cɛ join. Ɛ jɛn ɛ tɛ thin ɛ tɛmɛ Minister of War. Jani. Tɛn wanɔ. Ba na ba kä go̱o̱r kä civilian ɛ kɛn. Ti tɔ civilian. Kä ba na ba kä go̱o̱r kä kumɛ. Ti kɔn i̱ ca moc kɛ yio̱w ti cam kɛ yio̱w kɛn. So ba telephone a te fax kɔn diaal ŋa̱cnɛ kɛ ɣöö ram mi a yiɛn kä sijin, ram mi mabus mi a yiɛn kä sijin, telephone dɛ la naŋ kɛ ɛ kumɛ mi nani yiɛn jɛ. Ba telephone woc, ba ga̱ydu ba woc, ba khatibni ku ba kä woc, ba yio̱w ku mi ti yio̱w ba kä woc. Ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r ba kä lath ni weni kɛn diaal cät ba kä ga̱a̱n ni gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Wen ɛ ba ya wee ba ilunyɔ ba nyin ku diaal ba kam nyi ŋa̱cni kɛn diaal mini computer Gat Machar ya kä naŋ ɛ tɔ diaal tɔ te ya naŋ. So ko baran jo ɛ kua telephone check for the security things. Ba telephone ba check ba nɛ kɛn tɔ ya set up tɔ. Ko kɛ kɛn nɛ iti kɔn ba jo la rɛ police accusation. Ba ran yɔrɔ kɛ bɛ ruac ba tariɛk ba lar kɛn ba te duɔr te diaal ba sa law kɛ telephone fɔt kaŋ. Pana mä ji̱n Nuɔr mi moc believe ruac mɔnɛ ji̱n Nuɔr mi believe ɛlɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ moc believe ni ɣöö yes tɛ ruac in te a jɛ ka Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ ɛ gat Nuɔri lät kɛ lɔcɛ kɛɛliw rɛy Junub. Puɔt Kaŋ yɛ mɔ thaw ɛ Nuɔri ni ca̱ŋ. Mi kuɛ jɛ. Puɔt Kaŋ ɛ mɔ thaw ɛ Junub Sudan. Bɛ kullu. Puɔt Kaŋ ɛ kɛ dee lar in tɔk mi der na yɔr kä Nasir gaar yieth ɛ na gaar lɛr ɛm kä der kul lan ŋu. Ruac a lar Puɔt Kaŋ clearly ɣöö ŋän Puɔt Kaŋ dee rɔɔdɛ kɔa kä ɣöö lar in ruac mɔnɛ ruac mi gua̱dɛ. Kɛ ɣöö ti kɔn diaal i̱ lar kɛ gat ja̱a̱n mɔ a wä käp ni ɣöö ya wä yieth ɛ na yäŋ yɛ kul lar yieth ɛ na. Ɛŋu mi jiäk thi̱n kä nɛy te bäk ni kɛn muundiɛn te te dhɔriɛn ya derɛ lar ɣöö gat Nasir ma proudly derɛ use kɛ jiö yieth kɛn kɛn nɛy tɔ̱nä. Ma mac kɛ nyinkun kɛn kä kual kɛ nyina kɛn. If ma kumɛ ma fair ma jɛ nɔŋ ni kumɛ ma clearly. Mi ci nyin cap ni kual, mi ci män cap ni dhɔm, mi ci na pen ja̱r a yiër mi na restrict guäth in wä na rɔ̱diɛn i̱ go̱o̱r ti cam kɛ thi̱n nyin rɛy yiër rɛc kɛ ta̱a̱ te te kɔŋ kä wa pi̱w a kä wɛ a män thi̱n. So ma kum moc na target mi duec na mac ma lazim. Tekɛ dhil yɔr mac, tekɛ dhil duay mac. Ɛŋ lar ɛ kua lar Puɔt Kaŋ kua lar ɛ ŋa. Tekɛ duay mac lazim ko ti lar kɛ kɛn i̱ wä beyond ko ruac na kɛ bia naŋ ɛ kumɛ dun gɛrɛ jɛ no̱o̱ŋ ko unified force ca no̱o̱ŋ. Wä yɛ kumɛ dun 18 years ŋu mi lar kɛ kɛn mun Nuɔri kɔw yɛ riar. Ŋa̱ckɛ mini kɛn ɣöö pan ci riaat. Vision diɛn ɣöö ba rol buny ba block kɛn. Ba border rol buny kun a sabai thin kɛ ti nyin tiɛn te la jiäkä ba wä block kɛn. Ɛ jɛn khuta te wi̱i̱diɛn. Ŋän kuɛ mi liɛw kɛ Nuɔri. Thil ŋä ŋäc mi ro̱ŋ kɔ mi liɛw kɛ Nuɔri in te mɛ leŋo. Kiɛp kɛn ɛ käp ni walɛ yɛ ba kɔ yɛ wur yal a ba piny mɛny tui̱ny. Ca käp kɛn kual a bä gam mutora ni nɛn jɛ mutora yi bi nɛn yi bi nɛn in general mutora. Bi na bɛ jɔ is a false accusation. Namɛ dɛ la puɔth la cäŋ a yɛn ni wär kɔn te Jubɛ yɛn a ran jɔ ji̱n a iŋɔ thiaŋ der na der bɛ lar kä lany o yes, this is not true. War ja bia na America ka̱a̱cni ba piny many tuil a käp yɛn go̱o̱r ni video ni kɛ bä dee jɛ yɛn wanɛ. So kɔn nɛy ti kɔn ɛ te raar te nɛy malum ni ti di̱t actor min ni kun. Kä ŋäc nɛy tin diaal kɔn ɛ tuɔɔk. Kɔrɛ min ji̱ ram mi ti ka̱a̱r rɛy, mi ti ka̱a̱r rɛy. Ram mi nan kulɛ ben ni rɛy cieŋ, ni rɛy kaal ni thɔŋɔ. Mi yɛ ben gua̱a̱ gui̱th ka̱a̱r rɛy mɔ ti thi̱n bɛ bi ji̱ ŋuɛny ni cir. Bɛ jiɔ gua̱a̱ mi ŋuɛny ni cir, but ji̱ ram mi ti thi̱n ni wän yɛ ŋäc, you don't know anything about it. Yuɔr ja bia na mɛr yɛn Nuɔri ti kɔn ɛ tekä diɛɛr. Cɛ te rɛy Jubɛ. Especially Nuɔri ti kɔn ci la Nuɔri wewni ti kɔn yardiɛn kɔa ti ya tëkdiɛn kɔa kɔ ram mi ci rɔɔdɛ, ci rɔɔdɛ sacrifice kɔ bɛ wä kä ja̱ŋ ca bi nyɔɔth ni wä Nuɔri. Kɛ fi nihaya dɛ jɛn ɔ ba wä ŋɔth ni liɛlɛ ja̱a̱ŋ yɛ bi duŋ ni Nuɔri forever. Ɛn jɛn ɔ bɛ li̱w kä Jubɛ. Kuɛ gaat Nuɔri ti cuɔm kuɛ kɛ lɛ wä a kiɔth wiaa ja̱a̱ŋ lua̱thin, wiaa ja̱a̱ŋ lua̱thin. Na Puɔt Kaŋ ti kɔn Puɔt Kaŋ kɛn Riek Machar ti kɛ different. Puɔt Kaŋ mi te mi riɔpdɛ to̱l walɛ thilɛ kuël mi derɛ nyɔ ben mun Nuɔrä. Na mɔ ruac mi clear mi bia ŋa̱c mi ni yɛn na. Kä yɛn kuar kuël diaal ti kɔn te rɛy Jubɛ. Puɔt Kaŋ kɛ duɔ̱p lam. Kɛ nyɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛn gaat Nuɔrä ti ŋa̱c kɛ gaat Nuɔri ɛn ɛ itɔ̱. Ɛ kɛn gaat Nuɔri ti ŋäc nɛy kɛ. Ram kɛ rɛydiɛn mi wä cio̱o̱dɛ wä to̱o̱l bia ŋa̱c wä thilɛ kuël mi nyɔk kɛ go̱o̱rɛ nyɔk in diaal cät bia wujun luɔ̱ŋ ni Bargazal. Bia wujun luɔ̱ŋ ni muɔ̱n ja̱a̱ni ti bi Nuɔri cɛŋ i̱ cɛndiɛn. Bia wä yɛn diaal kä mi nɛɛn a wur kɔɔr yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ kuël yal ɛ Taban Dɛŋ Gai. Mi wur kɔɔr yɛn ci di̱t, ci di̱t, ci di̱t. Taban ɛ gat jɛ lap mi jɛ dee bi diël ɛ gaat Nuɔri, ɛ gaat Nuɔri pälɛ, ɛ ciaŋ Nuɔri pälɛ candiɛn. Ja̱a̱ŋ ti ni an a joc kɛn. Mi te nɛy rɛ cieŋ, mi la te nɛy rɛ cieŋ wan mɔnɛ ciɛ nɛy te cuɔy na kɛn. Mi a liŋ kɛn ɛ Nuɛri ci bɛn ɛ wal mi puɔ̱tdiɛn, puɔ̱tdiɛn, mi a wi̱i̱ Nuɛri ben. Can bi raan bär kɛ mac wi̱i̱ cop ni gueth mi mathaw mi yi cuuc ma ruaat. Cäk ni wä ja̱ŋ, cäk ni wä bɛ wä li wurä in instead of ba cop ɛ Nuɔrä ba bär. So wärä ja bia ja̱ŋ bia kɛ lua̱thin. Wärä ja̱ŋ, wärä ja̱ŋ lua̱thin. Imagine mi ji̱ ram ɔ mi tɛm mi caari, mi tɛm mi caari. Ɣöö bi te rɛy Jubɛ kɛ 13 years. Ni dhɔrun yɛ nɛn, ni county dun yɛ nɛn. Yɛn Taban mɛ riŋ Bentiu ni̱n ti da̱rɛ wä ti ni ɛn gui̱t kärɛ nɛn. Ni mɛ mundɛ. Ji̱ ram ɔ nhɔw ni nɛ ku kiɛ nhɔw ni yio̱w ji̱ ram mi yɛ kɛ nɔ. Nhɔw ni nɛ ku kiɛ nhɔw ni yio̱w. Ŋu wëë riŋ kä Mayɔm ma ber kɛ rɛy guɛt, ber kɛ rɛy Bentiu wër lɛr, wër kä wi̱i̱ tɔ diaal ma ji̱n vice president mi thuɔ̱k. Bi na bä ɣäŋ kä diɛrɛ. Cap te kɔn way lor, cap te kɔn way lor rɛy Bentiu kɛn. Kɛ cap ti yi̱i̱ni wi̱c jiɛn go̱o̱r kɛ yiɛ raan. Kɛ mu mɛn mɛ te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n yɛŋ i̱ ben i̱ ciɛtan bɛ mi wee bä na luäk. Dee luäk dee accept. Lakin min te rɛy lɔaac wan mɛnɛ. Carɛ ni wä ba liɛl ŋɔth i̱di kɛ cäŋ kɛl. Kɛ ji̱n ba i̱ jɛ gua̱a̱di. Lakin whenever mi wi̱i̱ luäk na ni ɛ Salva Kiir in term of situation na ni na ga ba bɛl ti a luɛŋä kɛn ba la bä yuɔr cap kɛ Nasir. Kɛ thil wen wäk na thi̱n kä ŋa̱c kɛ tek na. A Kuoth Nhial ca ji̱ mɔ kä jɛn bi na bi na dhil wä thi̱n ba kɛ käp bɛl tɔ la nɛnɛ kɛ ba käp cap Nasir ba kɛ cap mɔ kɛn. Lakin kɛ ŋa̱c kɛn jɛ riɛk kä thilɛ riɛk mɔ pi̱m rɔ rikä bi Kuoth kɛ pal jay nɛ kiɛn thil ram mɔ nak kɛ kɛ. Kä no̱o̱ŋkɛ kɛ ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö ya kɛ luɛŋ ɛ wal tɔ. Ya kɛ luɛŋ kɛ wal ɛn bɛl ɛ tɔ. Ja̱a̱ŋ tactic diɛn is not a first time kɛ ɣöö ba tɔ 2013 ɛ kɛn. Kɛn ɛ te a lar ɛ kɛn kä Mapɛl. Kɛ gaat Nuɔri te million of people, million i̱ diaal te ŋi̱eckɛ kä Mapɛl ɛn ɛ kɛ ɣöö ya ŋa̱c ɛ ba na yuar mac ɛ kɛn gaat Nuɔri ɛ tɔ wä kä luɛŋ. Tha̱a̱ yindiɛn ni kɛɛliw wä luɛŋ. Ta̱a̱ kɛ Gua̱lɛn rɛydiɛn ɛn ɛ tɔ. Gua̱lɛn is one of them. Wä kä luɛŋ kɛ degik mi mɔ tha̱a̱ in dee ni mɛ ya gua̱r tuŋ thɔɔl itin di̱t kä no̱o̱ŋɛ kä Uganda. Wä wee cam ni ɛ kɛn ciɛ tim ni some years kɛ some months. Nɛ tɔ̱ɔ̱nä kɛn diaal cät ti ram mi yu la sɛp kä kɛ ram mi yi tek yɛ yɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ kuenyɛ na guɔyni. Ram mi yi kään biɛ jɛ yɛ duäŋ. Thilɛ ma lar kɛ kɛn kä kɛn mut fa ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri tin di̱t pany. Thilɛ a yieth kɛ jɛ lap na wal. Ti ŋa̱ckɛ duec mut fa nɛ kɛn. Bi wä wi̱i̱ rɛy Bentiu wan mɛ tɛ ti cuɔ̱ŋ kɛ naan ɛ farik ni kɛn. Ti naak kɛ naath kɛn ni ɛ thiek kɛ mɛ. Ni ɛ thiek kɛ mɛ tɛ nɛ itɛ kap kɛ naath kɛn. Ti tɔ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti jɛy kä dam Mithiri. Te ba bä käp pen kɛ wä rɛy dhɔaariɛn. Bi wä nikä kä bä kɛ dam Mithiri. Ɛ dam Mithiri ni rɛy cumal ni thɔŋɔ. Mi yikɛ luny rɛy Bentiu wä gaat Bentiu bia kɛ accept. Mi lo̱o̱ mäc mä yɛn kumä mi lo̱o̱ mäc. Bia jɔw mɔnɛ mäckun. Bia mäckiɛn bia naŋ. Ciɛ wä därja inɔ bia wä käw ni bia cuŋ ni farik. Cɛ nɛy da̱ŋ 12 ca report. Ca näk ni kɛn diaal. So yi gat in guɔ̱ɔ̱rä ni yi kän rɛydiɛn ɛ gat ɛmɔ. Ya wä luäk turu ko̱o̱t. Kɔ Bentiu wun tämɛ tekɛ tension mä di̱i̱t. Junub go̱o̱rɔ bä wä ni jɛn yɛn nɛy tɔ̱. Junub go̱o̱rɔ bä wä ni. Junub go̱o̱rɔ bɛ yɛ Libya bi nɛy tɔ te dhɔriɛn banɛ cieŋ kɔn tieni wala banɛ cieŋ di jɛn in Junub Sudan nanä. So mi nan te ja̱a̱ŋ yiɛ kumɛ, yiɛ kumɛ. Ran ŋi̱cɛ na ŋɔa yiɛ kumɛ. Run kɛn a muɔl mi wa imɛr yɛn ja̱a̱ŋ. Kanɛ kɛ mɛ liɛŋ a na waŋ kɛn ŋuɛn mɛny tuil mi a no̱o̱ŋ waŋ na kä kuɛr kɛn a wur mi calɛ diɛ ta kɛr yɛ wan mɛ. Kä na kɛ na bar kɛ na mi raar mi la lät ni gɔaa kɔŋ nyɔal wal gɔw lät ni gɔaa. Ba däär yɛ wä lät ni jiäk full ja̱ŋ jɛ ram yi cap di tiɛw thu ŋuɛn mɛny tuil nyɛ akbär ciɛ tan bi tiɛw. Mi la wä na käp na cari. So tɔtɔ ni gaari ci gɔw ko Junub Sudan yɛ dɛ mɛ last tɛkɛr mɛ bɛ tɛ mal. Cɛ dɛ mɛ tɛ mal ko kɔn yar lɛr kac kɛ special ji̱ min tiɛw ya kac diɛn lat. Ɛn na wä kɛ mun ɛnɛ kä waran ukulɛ na run kɛn a mɔli na ri duay mac. Full jaŋ nan cuŋ nan a parik cɛ gar mɛ däman cuŋ däman a parik kɛ jɛn mut fa ji̱ 12. Kua däman lɛ cuŋ ni parik wala bar nhiamdɛ kä käp ɛ 12 nhial la kul wiee nin. Dee riɛr kɛ ri̱n yɛ kɛn 12 kɛn diaal cɛn te yɛ raan kumɛ ni tharɛ tetdɛ yɛn diaal ma dee na yɛn te mɔɔr ji̱ ramɔ. Ɛnɔn dee ral lɛ wunɔ dee raandu nä ti gui̱i̱dɛ nɛ ni ɛn tha̱a̱c raandɔ tämɛ bok ji̱ Nathɛr dua̱c kɛ kɛ mäc ɛn ɣöö ya jek ni kɛ. Ci bar rɔɔdu mëë te riɛw mi jek yɛ ci bar rɔɔdu. Tɛn ɣöö ba nään ji̱ bä. Junub mɔnɛ wëë ni jiäk ti diaal kɔn wëë thi̱n yakɛ lat ɛ kɛ Nuɔri. Especially Nuɔri Bentiu. Go̱rɔ biarɛ lar thuɔ̱k yɛn rɛy tekä. Kɛ do̱r mi yɛr lar thuɔ̱k täämɛ kɛ yɛn ti kɔn mɛr na ti di̱t lia̱a̱ na täämɛ kɛ yɛn. Ni ci mal mɔ mëë dan jɛn wee dee kɔn mal lua̱ lɔ̱ŋ. Cuɔ rɔɔdun puath thi̱n ni diaal cɛ duɔrɛ wä kui̱ dam thiriɛni kɛ wiac gaat ci mal in wä na ya in community Nuɔr kɛɛliw ya in nɔ riɛk. Tɔ gaat Bentiu tɔ community Nuɔr kɛɛliw ca in mɔ riɛk kɛ ci mal. Tɔtɔ yɛn nɛy ti te din tɔ. Bi na cɛŋɛ peace wanɔ rɛy ma kɛ ma cia gɔw. Nyieny na bia nyi gɛbɛl kɔŋ bia nyi nɛy ti kɔŋ. So ji̱ ran mi ti ri kä yi go̱rɔ bi lan mi ca kɛ lat nyin ŋuan. Go̱rɔ bi rɔɔdu pal piny. Kä bi guiy ni mushkila du mi te ji̱ bɛ thuɔ̱ɔ̱di ji̱ ram mɔ. So Ɣän mi go̱o̱r rɔɔdɛ lar ɣöö Kuoth Nhial te duecdan kɔn kɛn i̱ ŋäc kɛ kɔn yan ɛ te muɔ̱t ti ŋuan dee yan ɛ lar, especially ji̱ Bentiu tekɛ muɔ̱t ti ŋuan. Di̱tkiɛn te kɔn mɛni di̱t ti wäk ti wee lia̱a̱ ɛn tämɛ te muɔ̱t ti di̱t ti a lar ɛ kɛn mëëdanä. Ko ɣöö nak raan ɛmɔ ni ɛ Kuoth ɛ cak raan mi i̱ lo̱w ni duɔ̱ɔ̱r mi te duer ya inä ɛ cɛy ca i̱ dee näk kɛn jɛ näk miɛr ɛnɔ te tha̱a̱ŋ kua̱r ɛ te kuɔ̱ny ɛn a tekdiɛn zaatu te ni thi̱n. Ba raan kuny kɛ tekdɛ. Ba raan ŋulɛ lɛl ɣöö ŋuɔ̱k kä wi̱i̱ raan ɛmɔ tɛkɛ jɛ la̱a̱p ni jɛ te Nuɔ̱ɔ̱ri. So lɔcɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ guɛy dee mi guɛy Bentiu nani a bi cɛŋ very peacefully mi bi na cɛŋ jiɛ Bentiu kɛ ram mun Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw nani a bi cɛŋ peacefully. A dee mi cieŋ peacefully. Kɔn ja̱a̱ŋ kɔn diaal kuanɛ ŋa̱c ja̱a̱ŋ thikɛ lua̱ŋ. Thilɛ ma lar kɛ kɔn kɛn. Kɛ ko̱r thilɛ ma lar kɛ kɔn kɛn. Kɛ ruac leny ni kɛ kɛ ruac. But bi Nuɔ̱ɔ̱rä ben ni jɛn ŋä ram nan yɛ ruac ni diaal te lar ɛ Taban te Riɛk Macar yɛ Kuoth. Riɛk Macar derɛ dueer dee ji̱ yɛn. Riɛk Macar ni ɛ Salva Kiir derɛ dueer. Salva Kiir tayib. Salva Kiir ma derɛ dueer. Cɛ kulɛ dueer ni di̱t ni bidaya human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni jɛ ram ɛn na 2013 ɛn na massacre. Taban Dɛŋ ɛ kuay kuel mɔ ruac ni ɛn kɛ kui̱ gan ti kɔn tekɛ Abiɛy, gat Abiɛy ti kɔn ɛ gat jiön kɛn diaal tekɛ kam mɔ wä jɛ lam ni kɛn wä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn wä ja̱a̱ŋ ya kɛ ŋäc ŋa̱ni tekɛ kam mɔ. Kɛ mi̱eth a wä ni ti ya̱r diɛn mɛ dhɔr mi yala Abiɛy. Wɛ wä ruac ni ɛn ɛ kɛ people of Abiɛy should not, we should not leave them suffering like that. Who is comfortable in South Sudan right now? Taban Dɛŋ is a son of a bitch. So mɛ ruac di ɛn use mɛ yɔam ɛn dan Taban yay dee päl. Ko the same person in jɛ Thairan in tämɛ Jona wɛ kuɛ Mayom kuɛ yɔn kɛ ma bia ibo. Nyɛ Taban puɔ̱nydɛ. Ram mi bok kɛ na dial. Imagine tin rɛy government ɛmɔ ba wee government dan bi Jiɛŋ Council duɔr rɛy luaadiɛn. Ba wee walɛ yes ban Nasir bä. Dir tha̱ny tin mɔ ji̱ ŋa Nuɔrɛ yes wanɛ bä. Dir tha̱ny. Yes wanɛ bä yi dee tha̱ny dee nä ni ji̱. Na diaal mi cuɛl kɛ waŋdiɛn Puɔt Kaŋ ŋa̱ckɛ kɛn ɣöö Puɔt Kaŋ mi wa wä lony. Junub nani jɛ dee tɛm mal inyɔ. Kɛ ɣöö Puɔt Kaŋ ruac ilär kɛ ni ɛn ɛ kualɛ thiec kɛn jiök kam na wɛn Blue House mɔ. Ciɛ easy, ciɛ ɣöö nhɔw jɛ, ciɛ ɣöö tɛth lɔc jɛ. Yakɛ mäc ni Gatdet, Peter Gatdet dee tɔt dee kui̱ ni ɛn kä Riɛk Macar no̱ŋ mäc diaal moc na thalaw, mäc jiec kamil bɛ thalaw. Te la ram mi tɔp mi ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni mi di̱i̱t kä Peter Gatdet jɛ ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni kui̱ thok kɛ wa̱i̱ni lɔ̱ŋ. Ma Junub derɛ wä kuäär wek na thi̱n bi dɛl bia na nä mentally kɛ muɔc na lɔc kɛ muɔc na ŋu tha̱a̱ŋ na wa muɔc ni gat ja̱a̱ni ëë yɛ gat ja̱a̱ni kä mɛ bit kɛ mɛ ŋu ŋin celebrity mä ji̱n celebrity kä nak kɛ ciɛ muɔri mɔ läri mɔ läri yɛ kä ŋa. Kä ram in bi wä guiy walɛ ŋa. Video ni ku te lär tɔ ŋa̱ni. Täämɛ lat a concern ni yɛn fanan di kɔn bä. Lat a concern ni. Concern ni bä ca cɔl thi. Ba kä lat a gat jani. Tia duel gɔrä bä cɛr mi you nothing. Bi mɔ ben. Embassy ni dial bia raar bia guath taw thin ma male thie yɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thie yɛ wä. Embassy ni kɛ ni ma ji̱n gat nuɔrä wi̱ny ni ti taw thin ca ilɛ ra passport bi dɔŋ ni ro̱lɛ. Dɔŋ ni guath ni ti a ilɛ ra passport. Wi̱i̱ safar bi wi̱c jɛn ja̱ŋ bɛ yɛ muɔ̱ɔ̱n yar kam rɛ diɛn. Ba kä tim mi te maktab Salva Kiir in te kɛn dhɔrɛ ba la jiɛpɛ kɛn wa ma ni kɔaŋ kɛn bi ben ji̱n ka nuɔr ba ilɛ ri sik zap. Thilɛ warak mɛ piɛm kɛ ji̱. Thilɛ ŋu ɛnɔ bi ben German tɛ thi̱n, wi̱i̱ Italy tɛ thi̱n ɛnɔ, wi̱i̱ ni kä ko kɛn yalɛ ja̱a̱ŋ, wi̱i̱ Dubai, wi̱i̱ ni yɛ gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n, tenɛ ja̱a̱ŋ thi̱n. Mi go̱o̱r kɛ bäth ɣöö this person is a South Sudanese, and then yɛn embassy, yɛn dhɔr mɛn embassy in te dhɔr mɛ, kɔn South Sudanese, ci nɛ juath ni lär, wɛ lär kɛ kɛ juath. Bäth ba fi mɛ khatib, thilɛ yio̱w ti go̱o̱r kɛ thi̱n. La go̱r kɛ ŋu thi̱n, la go̱r kɛ ŋu thi̱n. Ɛn jɛn ruacɛ bäth ba fi mɛ kä timi tekɛ rɛy maktaba. Ba jiɔ yak maktaba yɛ ga. Arkat ti tenɛ Junub kɛ nɛ ni ɛn kɛɛl ɔ ni ɛn jɛn yɔ rɔɔdɛ ni rɛy Junub. Ku wä rɛy Junub puɔ̱nydu dhaatu, a can bi rɔ lɛ rɛ juath at least ti kɛ mäth jäŋä mi bi can a moc 500 US dollar. Can ba lɛ rɛ ji̱ kɛ. Wec ma ka̱c naŋ raar thi̱n. What about jiök lanɛ rɔ kä country mä banɛ ruac kɛ thok kɛl, banɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri, ba cɔl a ro̱l nath. Ca idea a no̱o̱ŋ raar kɛ wurɛ dan cɔl a yɔl la nɛ lat ɛn idea ni bɛɛl. Wä kɔn banɛ piɛth kɛ bɛɛl, banɛ wä kɔn wulɛl thilɛ bɛɛl muɔc na arɛru. Den yiëth kɛn a pany. Den yiëth kɛn a, lakin dee wecdan dɛr la wecdan. Bɛdɛl muɔ kuäran ca gɔ bi contest ba wee kuël ɛ mujrim ɛ mɛmɛ yɛ tenɛnɛ ɛ fɔt kaŋ cɛn a yɔr kä cɛn a jɔ nana cɛn a lɛl nɛ. Khusum al unity dä wi̱i̱ Europe ti̱ni kɛ wi̱i̱ ti nyin tiɛni kɛn diaal ce̱tkɛ border kɛn jäli kɛ cokku ɛŋu yi̱k te kɛɛl kɛn diaal ɔ ɣöö yarä diɛn liŋ. Mi ruac yi ŋɔr ŋɔr wan mɛ bi ram ruac yi ŋɛr ŋɛr thoŋ bi ram ruac yi thoŋ dee diɛn ma yɛrɛ bi liŋ nyin jɛ. Lazim bi ram tekɛ bɛɛrɛ ko nɛy ti mɛ a jiɛ tɛ lia̱a̱ mi di̱t nu danä. Ci nɛ Switzerland bɛ rɛ lɛ rɛ bɛɛrɛ, Belgium bɛ rɛ lɛ rɛ bɛɛrɛ. Kɛn diaal ce̱t wa man ni wä bäth we are united of Europe. Bikɛ wä parliament bi wä duɔl kɛ gɔy in bi gɔy dhɔriɛn te ram ni ciendɛ, te ram ni ciendɛ. Why not don't we do that? Singapore a wec mi duŋ ti di̱t ni nuɔ̱ɔ̱ri kä jɛ. A wecdɛ tɛ bɛnzindɛ tɛ kuak kɛ nyin kɛ diaal ɛ control tɛ ciendɛ. Why not ca lär nuɔ̱ɔ̱ri ni yɛr kɛ nɔ? Dɛr dun muc ro̱l nath bɛ dee li ga̱a̱c tur jiɛn ya na̱a̱k kɛn ca tetdɛ tɛm. Tani haja ba kulɛ ŋi̱i̱c jɛ mi yi time de ben ya khatatu kɛn yuɔ wä na̱a̱k kɛn. Kä war ŋäc dɔɔ ram kɛɛl nɔ ɛn jɛn Gäräŋ ni la lär kɛn nɔ ko Gäräŋ ma ram gɔaa kan ŋu na̱a̱k kɛn kua̱r tɔn mɔ ko ɛn jɛn Gäräŋ ni la te sulta tɛr dɛ. Walɛ yɛ ben yɛ cop kä mɛ yɛ cop kä Salva the same thing ɛn yɛn kɛn ti lar kɛn na ma kuec luɛn ni na̱a̱k kɛn a kɛn ti. Tɛm nɛy ti li̱w Blue House ya ŋäc ram ruac raar ruanɛ bia jiɔ ber Jubɛ ŋäc situation te Junub tini ji̱n wan mi tini rɛy rɛ̈ɛ̈du lɛ ŋu mɛ ŋäc rɛy Jubɛ ji̱n. Ti tuɔɔr rɛy Jubɛ tɛm ŋäc thi̱n nyuur rɛy rɛ̈ɛ̈du. Niɛ wä tɛ ma te di aŋu go̱o̱lɛ aŋu lɛl wi̱i̱ liɛŋ nä mɛ te danɔ mɛ a yuɔr bi kul wee wä tɛ a kɔl ku duay mac ca mɛn lɛl ɛnɛ. You don't know anything. Mi ruac ran wan wär na moc gal ɔdu yɛn ɛ kɔn te Jubɛ ko thilɛ ma ŋa̱cɛ ram i̱ nyuur ɛ ria ya moc ni control ɛ bɔth tɛ mi di ŋa̱c rɛ Junub. Thilɛ mi dir mɛ ŋa̱c. Wä ti raat kä ŋui̱ ma yɔdɔ wee kä dul jiec. Kɔn tanɛ gɛ jiec mi enough go̱rɛ ni ɣöö ka nuɔ̱ɔ̱rä degree ni kɔn la jälɛ na buɔ̱n buɔ̱n lɔɔrä ba. Ɛ raan wäk bɛ mäc bɛ kɔ go̱r. Aw carɛ wi̱c yun bia bitrolun bia ɛn liɛth Junub kɛɛliw mi lo̱o̱ diar ka̱y raar diar la nɛy ti cɔal ɛ ro̱l nath. Liɛth Junub kɛɛliw tɛ pinydun Nasir tɛ zinc tɛ uranium tɛ ŋu tämɛ diar tenɛ mäc ti yɛrɛ mäc ji̱ Palestine tɔnä. Kɔ ja̱a̱ŋ lo̱kɛ kɛn ɣöö wä wec la istakɛr bi nuɔ̱ɔ̱r ba diɛn go̱r sherikat bi nuɔ̱ɔ̱r bi täth uranium ni bi täth ŋuni Bargazal mɔnä dɛy raar ɔ bäth tɛ kumä dur. Koba tɛ uranium tɛ zinc. Ku ben Unity State tɛ zinc tɛ uranium. Tɛ diaal tan kɛ bitrol, bitrol ɛn jɛn a nä ɣɔk kä nä na kä nä ŋu män diaal a dap fɛlɛ kɛn kodi ɛ nyir kä ja̱a̱ŋ ɛ jɛ lɛny ɛ jɛ nä nuɔ̱ɔ̱ri ba pinyɔ luny thi̱n. So bi ba math ɛ kɛn kä bɛ kä nä kɛ chemicals in te thi̱n kä bɛ kɛ te bɛ kɛ te nɛnɛ. Tɔ diaal a tɔ̱ kɛ tactic ni ja̱a̱ni ti kɔn ɣöö 39 low kiɛn yiëë path in tämɛ. Kä mɔc kɛn na lɔc ɛ kɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ben rɛydun bia jɔk ɛ bɛ par kɛ yio̱w ti tɔt ti kɔn bɛ mɛn ɛ yɛ. Yɛ Tut Kɛw mëë wä wɛɛ ni ciaŋ wɛɛ bɛ wä dhɔr yɛ lɛ la bɛ wä Misir. Ya liŋ i̱ na ben dhɔr Tut Kɛw bɛ yio̱w ku bɛ da̱k. Bɛ ram moc dollar, bɛ ram moc dollar, bɛ rɛ, yani 200 dollar, bɛ ram moc 200 dollar, yio̱w kieth kɛ yɛrɛ ta̱a̱ fanan ni Nigeria ni kɔn la kieth yio̱w kɛn. Mi yi la rich person. Ɛn yi rɔ täth cieŋ kä Mayom ba ŋa̱c ɛ ɣöö kuäär Tut Kɛw yɛ täth kɛ cieŋ cäŋ thil ram mi cieŋ thi̱n bä ba ŋa̱c yi kuäär Tut Kɛw yɛ täth kɛ cieŋ kä Mayom. Täth ni kɛ cieŋ kä Jubɛ ba ŋa̱c ɛ kuäär filan yɛ täth kɛ cieŋ kä Jubɛ. Täth ni kɛ cieŋ kä Cumal. Ba ŋa̱c ɣöö yi rɔɔdu ta̱th amara ti kɛ cieŋdu. Cäŋ yi lɛ cieŋ thi̱n ba nyuɔ̱th nɔmɔ dhɔr filan. So kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c an nä. Go̱r nɔ banɛ dan rial kɛn an gɔaa banɛ car mi gɔaa wä mi kɛn a car ram mi tëk idea mi gɔaa tëë nɛy ti yieth nyiɛrɛ. Nyiɛrɛ ni ɛ kɛn ɛn nɛy ti wuɔthkiɛn ɛ path in. But dunɔ mi ŋa̱c ɛŋɔ anä gɔaa puɔt ka̱a̱ŋ nanä puɔt ka̱a̱ŋ col nanä mi wa pal näk kä ja̱a̱ŋ ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te thi̱n ɛn tämɛ. Thilɛ video bä lɛ nyɔ lat ɛ nyɔ banɛ ku tek kuɛ nɔ ram a biɛt biɛt dɛ. Ɛŋɛ celebrity. Ɛŋän kusum wä ŋän kidɛ fanan ti kɔn nɛɛn kä Jubɛ fanan nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti kɔn te Junub tämɛ. Nanä na lɔcɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ kɛn wuɔrä kɛn kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ nyɔ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ murtahin yɛn kɛn in tämɛ gat rɛy al gat rɛy jɛn video dee yɛ campaign in mi yal ɛ Papali nan duɔ̱ɔ̱c rap nan kä Jubɛ. Ɛ tit ba yardiɛn lär kä group mi di̱t mi yal ɛ tit ba ya gɔ̱a̱r thi̱n mi ni kakädiɛn mi ni jiɛcdiɛn mi ni mäckiɛn. Ka thakir ko yäŋ a wee näk na rɔ̱diɛn ɛ wal dee ran ɛ go̱o̱r ɛ fanan laŋ ɛ in ciaŋ te tɛlɛ ni ŋa kä gat nuɔ̱ɔ̱r dee rɛ dun ɛ bar. Cia mir nɔ, cia mir nɔ. Ko ji̱ ran yi kɔc la askari ni Bravo kis ma ji̱n ti kɛ bit, ti kɛ bit, ti kɛ sur, suɔrku, kɛ lɛ mäcku mɛ la ji̱n ramɛ ti dee yɛn ɛ danɛ. Yi kɔc la dee mɛ danɛ. Kä the same thing it is going. Ma fi da̱a̱ yɔ bi jal kɛl ka ja̱a̱ni. Nɛ mɛnɛ is a music career. It's a music mi dee leny ni politic. Ja̱a̱ŋ ɛ moc support kɛn. Mi a celebrity no̱o̱ŋ kä Nigeria ni ca̱ŋ. Ŋu la wa cɔl rɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mi a cɔl kɛn. A number one music ɛ bɛ wä la ja̱a̱ŋ. Bi number one kä politic bi la ja̱a̱ŋ. Number one duel gɔ̱rä bi la ja̱a̱ŋ. Number one kä business bi la ja̱a̱ŋ. Ɛ number one kä gɛɛr thayrani ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ni kä wanɔ. To ɛn ɛ duŋ thilɛ ɔ i̱ Paulino bä ŋɛ̈ny ɛn ci kɔn mut fa̱a̱ji̱n bä mëë i̱ Paulino kulɛ bä ŋɛ̈ny kɛ nyɛn Salva. Yɔ mut fa̱a̱ji̱n te tɔt wä kulɛ bä ŋɛ̈ny mëë la te gat rial duer la te fana kuac kɛl kɔ mëë danɛ. Ko̱r mëë romɛ kä ben ti wä bok kɛn na tin kɛ mäc te di̱t kɛn nɛy te duayɛ dɛ baba te kɛn te duayɛ nɛy te la tɔ cirina te kɛn. Te lɛl ŋu i̱ yɛ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱c kɛn kɔ ko̱r mëë yɛ rom rɛy bär riŋ ram ɔ pee nuɔ̱ɔ̱ri bi ram ɔ riŋ. Cu tɛ̈t kɛ nyam nyam ni kɛ ŋa̱n kɔ ŋa̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱ri buŋ kɛ yɛ riŋ pee nuɔ̱ɔ̱ri. Cu na rɔ bo ɛ kɛn ɛ kuan a rɔ bo Saladini kɛn bi tiw kɛ liw wä bo car kɛ liw kɛn. Tanɛ wi̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱ri.